Hello, students. Our lesson number two for quarter one, Math seven, is polygon and convexity. And at the end of this lesson, I want you to identify or classify a polygon according to the number of sides and also, um, dun sa con, kung ito by convex or non convex. And we will also measure a given regular or irregular polygons by its, uh, angle measurement. Okay? So now, dito, short review natayo, no? ito yung mga uri ng mga polygon, it's ma classification of polygon, according to sa ng polygon, sa figure, and sa number of sides. And I want you to copy this following information sa notebook ninyo because that would be uh, beneficial para sa mga susunod nating na discussion. Okay? So, hindi ko na patagalin to. Allow me to have this particular activity. Just a quick check. Titignan ko lang kung alam natin yung uh, polygon sa mga road signage na ipapakita ko sa inyo. So, anong uri ng polygon to? That's right. That is a pentagon. It has five sides. And itong road signage na to ay pentagon. Okay, how about this one? This one is the top. Okay what is that polygon Very good that is a an octagon an octagon has 8 sides How about this one Okay sa tamang that is a quadrilaterals it has 4 sides And how about this one That is a triangle. Triangle has three sides. Ito yung mga din-discuss ko sa inyo last time. Previously, ito yung ginawa natin. Uh, In-identify natin kung paano mag-drawing ng isang polygon gamit ang compass, protractor, and ruler. And dun sa ginawa natin, na-identify natin yung bawat measurement ng each interior angle ng mga regular polygon. Also, na-identify din natin yung mga uh, yung tinatawag nilang sum of its interior angle. Kasi nung inad natin lahat yan, ito yung mga lumabas dun sa mga polygon na ibinigay ko sa inyo. Okay? Another classification ng polygon ay yung convex and non-convex polygon. Or what we should say, convexity of a given polygon. Okay? So allow me to basically define a convex polygon. A convex polygon is a polygon where all interior angles are less than 180 degrees. Take note, less than 180 degrees. So, ibig sabihin, kung meron tayong mga interior angle dito, lahat ng mga angle na yan, kapag minesure natin using our protractor, that is less than 180 degrees. Go ahead and check no later on. If you have time, you can measure using your protractor na yan ay less than 180 degrees. At sabi dito, wala nang daw, wala rin daw vertices na point inward. As you can see, lahat ng mga vertices natin dito ay palabas, hindi papasok sa loob. Okay? Tapos, kapag nag-drawing daw kayo ng line segment, no? in between any two points in the polygon, palaging pupunta lang yan sa loob ng boundary ng polygon na yun. For example, if I draw a line segment here, ayun natin, line segment, ay itong point na to, for example, gumawa tayo ng line, okay, dun sa certain point. As you can see, yung line segment, hindi naman lumagpas ng polygon. At any point in time, nagkaroon tayo, ang, ang line segment ay nasa boundary pa rin ng polygon. Okay? So another another definition is a non-convex polygon. So I I noted here the very important things na kailangan nating tandaan. And as you can see, at least one interior angle ay greater than 180 degrees. Ang tawag na dyan is non-convex or concave polygon. And as you can see, I have here two different polygons. Itong itong part na to, as you can see, this is more than 180 degrees. When you use your protractor, yung protractor natin, 180 degrees lang, di ba? So, ito, lalagpas na to, hindi na magkakasya yung protractor. So, therefore, ibig sabihin, ito ay more than 180 degrees. And another thing, when we draw a line segment, okay, lumagpas dun sa boundary ng polygon, ibig sabihin, ito ay concave or non-convex polygon. Another thing, yung vertex or vertex, may mga vertex dito na pa-inward, ibig sabihin papasok like this one. Okay? Papasok yung kanyang polygon, uh, vertices. Okay? So therefore, that is a non-convex polygon. Now, allow me to give this particular four shapes to you. And I want you to notice any differences between these particular shapes. I have here figure 1 to 4. Okay? So, take time and pause this video. Think, ano ba dito ang convex polygon and non-convex polygon? Okay, so now that is gonna be the figure B and figure H ay ating convex polygon. Why? Because when we draw a line segment here, wala, ang line segment natin ay nasa loob pa rin ng ating polygon. However, on the other hand, the non-convex polygon, when we draw a line segment, as you can see, itong part na to ay lumagpas siya dun sa boundary ng polygon. So therefore, that is a non-convex polygon. So figure X and Y are non-convex polygon. Okay, so in this case, let's have a quick check based on our previous knowledge. Na then, you will just identify or classify each polygon as convex or non-convex. And I want you to draw a line segment in the polygon Na will Na that some parts are not inside the polygon. Okay, therefore, that is a non-convex. Let's try this two particular shapes. Which one is a convex? Which one is a non-convex? Okay, this one, this star, is a what? a non convex poly polygon. Okay, non convex polygon or concave polygon. Why? When we draw a line segment here, no shape. How about this one? This one or this shape is a convex polygon. If you want to try na drawing ng line segments sa loob ng polygon, walang lalagpas na line segment. Let's try this one. This octagon is an example of convex polygon. Okay? Another thing, no, kahit mag-drawing kayo, kahit saan dyan, at the point in time, no, wala kayo makikita na lalabas doon sa mismong polygon. On the other hand, this one, when you draw two points, connect natin ang dalawang points to make it a line segment, this is a non-convex polygon or concave. Okay? So, I hope you get this particular checking activity. Now, let's proceed to this particular measurement. For our activity number three, we will get the sum of the measures of this particular polygon And we will use our protractor, this time I have provided here my protractor, okay? For the following figures, and we would want to record the measurements on the lines provided. So, pag na-record na natin ng mga measurement na to, for example, ilalagay natin yung dito sa mga lines here, okay? Let's start first with this particular figure. This figure is triangle. Ang ginawa ko dyan, nung minestor ko na siya gamit ng uh, protractor, lumabas na ito yung mga naging uh, measurements nila. Okay, so record lang natin. So we have here 90 degrees. Let us record 90 degrees here. Let's change the colors. That is uh, 90 degrees. This one is 45. Okay, and also we have another 45 degrees. Okay, the next thing that we need to do is to add all the interior angle. Okay, cooling natin yung sum. 90 plus 45 plus 45. That is going to be 180 degrees. Okay. Can you do this one? 60. And as you can see no, as you can see we have here 60 60 60. As you notice pare a kanilang angle. Ang tawag din sa triangle na to, special type that is equiangular triangle. And when we record this one 60 plus 60 plus 60, we have 180 degrees. Okay? And other, figure number 3, we have this uh, particular polygon. We have 130 for our first angle. Also, we have 25. And also, we have 25. When we add them together, that is equal to 180 degrees. What have you observed in our triangle? We can see that all of the angles or the sum of the interior angles of a triangle is 180 degrees. Okay? So, I wanted to take notes yan mamaya kasi magagamit natin to sa mga susunod na problem natin. Okay? So, now let's proceed to the quadrilaterals. Ilan ba ang sum ng quadrilaterals? When I measure this one using my protractor, and you can do that as well, iti yung malo na figure. Okay? So here we have the, this rectangle. When I record this one, we have this 90, 90, 90. Pare, sa 90 yan? So we have 90, 90, 90. Kulang pa rin sya, no? We have 90. Ad natin yan? That is 360 degrees. So the sum of its interior angle is 360 degrees. Also, we have figure number 5. Record natin. This one is 45. The 90. Okay, add lang natin 90. Also, we are on 135. When you add them together, what is that equal to? That is 360 degrees as well. Okay, and figure number 6, we have 50, 140, 55, and 15. Record natin dito, sa mga underlines natin. 140, 115, plus 55. That is equal to 360 as well. As you can see, the sum of the interior angle of the quadrilaterals using our accurate measurement. That is 360 degrees. Okay? So, now, ginamit natin ng protractor. No? Nasold natin yung uh, sum of its interior angle. What about this one? No? For example, I have this particular measurement. And uh, kung gagamit tayo ng protractor, I believe it's time-consuming. Right? So, paano natin ma-measure ito? Itong, measure, itong, ink, itong polygon na ito without using calculator. So, let us discover. Okay? So, I'm going, I'm, I'm going show you that, a trick para ginagawa So, gagawin ko dito, itong polygon na to, pwede ko syang i-divide sa mga triangle. Okay? So, when I divide this polygon into triangle, so, ang gagawin ko dito, ahatiin ko lang to. So, maglalagay lang ako ng imaginary line dito. Okay? As you can see, meron na akong unang triangle. This one is my first triangle. Okay? And also, maglalagay ako ng imaginary line here. Meron na akong dalawang triangle. At, meron pang pa isa pang pa imaginary line here. So, gago gagawin mo lang, lahat ng mga vertices, pagdudugtungin mo lang. So, nakabuo ko ng ilang triangle. Meron akong apat na triangle. And you all know, di ba? Yung from, from our previous from our previous knowledge, example natin kanina, ang isang triangle, kapag pinag-add natin yung kanilang measurement, that is equal to 180 degrees. Right? So, ibig sabihin, kung meron kang apat na triangle, ang gagawin mo lang daw yan, i-multiply mo lang daw yung apat na triangle na yan sa measurement, sum of its measurement, which is 180 degrees. Makukuha na natin yung ating sum of the measurement of the interior angle of this particular polygon, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6, an hexagon. Okay, that is going to be 4 times 180, 540. Okay, no, no, it's not. And that is going to be 720 degrees. Okay, so the sum of the interior angle of this particular polygon, or what we should say hexagon, is 500, 720 degrees. Okay, so without using calculator, nagawa natin matagumpay na hanapin ang sum of its interior angle. So with that, allow me to have a quick check No, kung talaga nakuha natin yung strategy na yun. So, I have here this particular shape and I want you to get the sum of its interior angle in degrees without using a protractor. Okay? So, let's try this one. Now, we all know na pwede natin i-divide itong polygon na to into a triangle. How many triangles na magagawa natin dyan? So, we have 1, 2, 3. So, meron tayong tatlong triangle. So, ilalagay ko yan dito. Okay? And we all know that triangle is equal to 180 degrees in sum okay when you multiply the 3 and 180 what is that equal to okay that is going to be 540 degrees ano bang uri ng polygon to 1 2 3 4 5 this is a pentagon and pentagon has 540 degrees in sum in total of its interior angle okay so ganun yung technique don the next one is let us complete this table from the measurement na ginawa natin kanina yun natin ng table na to. have your polygon number of sides number of triangles formed and sum of angles. Okay? Here, ilan ang triangle na nagawa natin? That is 180 degrees. Okay? Also, we have this quadrilateral. Kapag gumawa tayo ng triangle dyan, ilan ang mabubuo natin? Isa, dalawa. So, meron tayong dalawang triangle at pag pinag-multiply natin yan sa 180 degrees, that is going to be 360 degrees. Okay. So, next is pentagon. We can divide this pentagon into how many triangles? One, 2 and 3. So that is 3 times 180 degrees, and that is going to be 540 degrees. Now let's have an hexa a hexagon. Okay? Divide that into how many triangles? 1, 2, 3, and 4. So time 4 triangles, multiply that so 180 degrees, that is going to be 720 degrees. That's how easy it is. to maghanap sum of angles ng given polygon. Okay? So therefore, there is a property na nabuo gamit nung ginawa natin discovery kanina. Okay? Nang sabi dito sa para makuha mo daw yung sum of angles, ayosin natin. Para makuha mo daw yung sum of angles, ito yung angles ko, no? ng isang polygon, kailangan daw, ang gagawin natin is yung sides, yung number of sides, ima-minus natin yan sa 2. Okay? Number of sides, ima-minus natin sa 2. After that, ima natin dun sa resulting difference of 180 degrees. Okay? So, yung side, mo minus natin sa 2, tapos i-multiply natin yung result sa so 180 degrees. Ito na yung gagawin natin para makuha natin agad. Okay? This time, formula na siya without, without uh, drawing triangles, without cutting the polygon, ito yung gagamitin natin para makuha natin agad yung sum of a polygon or of the interior angle of a given polygon. So, apply natin yung given na yan or yung formula na yan. So let's have, let's solve problems about a given polygon. Example number one, I have here five angles of a hexagon. A measurement is five, 156, 87, 195, and 118. Let us find out the measure of the sixth angle. Bakit? By its definition, hexagon has how many sides? Hexagon has six sides, right? Pero ang binigay na measurement dito is 1, 2, 3, 4, and 5. So, may nawawalang isa. So, ano kaya? Paano natin makahanap yung nawawalang isa? Okay. So, alam natin, okay, this is gonna be our solution. Alam natin na ang sum of the interior angles okay, of a polygon is equal to n minus 2 times 180 Degrees, okay. So alam natin yon from the property kanina, and we all know that a uh, hexagon has six sides. So six, yung n papalitang ko six, six minus two times 180 degrees, okay. When we get the difference between the two, that is four. Six minus two is four times 180 degrees, okay. And then when we get the product of these two numbers, four times 180, that is going to be 720 degrees. And we all know, ang sum ng hexagon is 720 degrees, right? So, gagamitin natin itong 700 para makuha natin 20, para makuha natin yung 6 angle. So, paano magagawa yun? Okay, para mahanap natin yung measure of sixth angle, ang gagawin natin, di ba meron tayong 720? Okay? I-minus natin yan sa mga given information na nandito. Okay? First is meron tayong 156. Kunin natin yung sum, plus 87, plus 100, plus 95, plus 118. Okay, take note, kinuha ko lang yung sum ng measurement ng given angles natin, ng hexagon. Okay, so 720, yun dito. Pag kinuha natin, or inad natin tong limang measurements na to, ang, equal, ang sum niyan is 556. Okay, go ahead and verify. If you have the same answer with me, then we are on the same page okay given na ang sum ng polygon na hexagon is 720 so subtract lang natin yan sa 556 pag na subtract natin 720 minus 556 that is going to be 164 and you know what this is the missing angle okay therefore the measure of the sixth angle okay itong sixth angle na to is 164 degrees Okay, so you po yung measure ng six angles. Now, let's proceed to our second example. For our second example, we'll find the sum of the measures of the angle of an octagon. Okay, so we all know now octagon. Okay, right? an octagon it has how many sides? That is eight sides. Okay. So an octagon has eight sides. And the sum of uh, measures of uh the angles okay, so is equal to you all know the formula the formula is n no? n minus two times one hundred eighty degrees okay n is eight minus two times one hundred eighty degrees right okay? eight minus two that is going to be six times one hundred eighty degrees what is that equal to Okay, 6 times 180, that is going to be 1,080 degrees. And you know what? The sum of uh, the angles of a given octagon is 1,080 degrees. Did you notice, hindi naman tayo nag-drawing dito ng octagon, right? Hindi tayo nag-drawing dito ng mga triangles, hinati-hati natin ng octagon into triangles. Hindi rin tayo gumamit ng protractor. Pero nakuha natin yung sum of the measures of an angle or interior angle ng octagon gamit ng formula na to. Okay? and this property is very very important sa a ng sum of its interior angle. okay so now for our final example would be like this the measures of the two angles of a polygon are 150 degrees and 30 if the measure of the two remaining angles are equal let us find out the measurement of each okay so the, the solution would be like this the polygon has 4 angles right so yung polygon na to has 4 angles so, we have, therefore, it has also four sides. So, yun yung, yung sinasabi dito, the, four, the, poly, the polygon has four angles, therefore, it has four sides. So, yung sum of the measures of angles, okay, is equal to uh, the n minus 2, which is yung n natin, is 4, okay, 4 minus 2 times 180, okay, and when we get the the difference between, between the two that is 4 minus 2 that is 2 times 180 and that is equal to 360 degrees okay so ibig sabihin ang sum of its interior angle is 360 degrees now measure daw natin yung two remaining angles so paano din mayo measure yung two remaining angles so we have here uh, this uh, two remaining angles actually given yan eh okay so alam natin na ang polygon ang sum is 360 degrees, maminus lang natin yan sa uh, sa sum ng dalawang remaining angles which is 150 okay 150 plus 30 okay so when we simplify this one, 360 minus 150 plus 30 that is 180 degrees okay and when we get the difference between the two 360 minus 180 dito lang natin ng konti. Okay? So, that is equal to 180 degrees. Okay? So, ibig sabihin, the measure of each of the two angle is 90 degrees. Why? Kasi, kung meron tayong quadrilateral dito, for example, drawing ako ng quadrilateral. Okay? For example, ganito yung quadrilateral, no? So, ibig sabihin daw, ito is 150 degrees. Okay? This one is 30 degrees. Itong dalawang to, ito yung, ah, uh, kapag kinuha mo yung dalawang remaining angles, yung sum nilang dalawa, 180 degrees. And that is, ang sabi dito, yung two remaining angles daw, no, by, by its given, equal daw sila. So, ibig sabihin, when you divide 180 to 2, that is, the, the two missing angles would be, would be what? Would be 90 degrees. Okay? So, sabi sa this definition, or no? sabi sa given example, two remaining angles are equal. Therefore, the missing measurement is 90 degrees. The measure of which uh, of the two angles is 90 degrees. That is our final answer. Okay? So, without further ado, allow me to do this particular illustration. Na-discuss natin dito yung polygons. It has a regular and irregular polygon. Also, we can classify polygon with a convex and non-convex, okay? At nakita natin yung iba't ibang uri ng convexity ng given polygon according sa number of sides. This is the, these are the polygons na nakita natin doon. And merong property na nabuo no from our uh, discovery. Sabi dito the sum of the measures of the angles of a polygon may be obtained by subtracting 2 from the number of the sides and then by multiplying the resulting difference by 180 degrees. So this is very important because uh, that's how are going to do sa mga susunod na problem sets na ibibigay ko sa inyo. Okay? Sa ating classroom. So, this is going to be our session for today, and we will continue our learning about polygons and angles sa maso discussion. Okay? See you sa classroom.